Mauna ni. Sa aming pagsakay sa second Char. boat, that will take us to the different caves in Sohoton Coves. Magkahalo ng excitement o turba ang akong nag-feel. Pagulong sa entrance sa Sohoton Cove, Reporter yarn. Pero sa pagsulod na, kinahanglan namong muhayang o mukulog aron makasulod. O sa among next cave dive, kinahanglan namong ang kubong ginhawa kadali aron makasulod sa Habukan Cave. And na-amaze gid me sa interior sa cave and its luminescent blue-green waters. So sa akong bucket list of adventure, cave diving, check. Jellyfish encounter, check. So what's next? Let's see as we explore Mindanao. Ako si Rosel Antoniano and this is my Mindanao. Yay! Humana! Oo lang to, guys. Thank you, Sarah.